Giovanni, ancora è presto. Shh, tranquillo. Dai. Guarda là l'orologio. Ancora è presto. Fa il video.